Kardom. Tangte aphrangsi ilitum diya chohang iklo, kadokave labangso Karbi Anglong along atok ano kedo atum do-an sitame labangso talk show abang chonghang dinglo pusi ilitum birta longsi, itum apor abang sap katora abang do-ik chet ma ilitum labangso talk show abang pado pon-ik thelo. Sitame pining ave labangso arni mate pining non apor itum labangso ingdeng 61 abang mate part 61 labangso talk show on Sixth Schedule labangso along kopai mi pen nangchetongdun do pu itum along manpeng kedo akehai J I Kathar, alangli retired IAS officer. Lapen dothulang lapu alangli akehai Kursing Timung, alangli inut rat asong japo, lapen lapu alangli dothulang akehai Joyson Terang, alang sitame inut rat chari along. Mate alangli song kejapon abang pulo, sitame la kadokave do-an aphan sitame akero parpikpiklo nin. Pining ave labangso apor mate non labangso ingdeng 61 bangso talk show on Sixth Schedule labangso along apor chipi pen bangso non apor itum nangchetongdun apot. Si donmarlitum, aphrangsi ilitum bangso talk show mate non labangso ingdeng 61 labangso talk show on Sixth Schedule labangso along ilitum non labangso chihut chiput pedo ponji labang ke kechengsi itum tangte apor ta do-ikpiklo pon itum pangcheng pon-ik phin nangdi. Lasi non apor kechengsi non abang ilitum abang kopilo Karbi Anglong along aphongtin aportin along abang ta ilitum labangso Karbi Anglong along akesung akatora alamsi ilitum aphongtin achethan mate chethan pon angbomlang lapen pining ave mate ilitum labangsi chethan pon pu donmarlitum, akemesen alam abang komantu dong itum chethan pon longle hala abang pu-ik thedal sitame non apor abang itum chethan pon thu nangkok pusi non apor abang ke kopilo Karbi Anglong along la department 30 do, 30 departments do, si labangso 30 department do-an along abang ta non abang ke angton pen payment do-an ta, salary no jat no do-an angton payment ta non abang ke online si nangklempo pusi labangso arju long pon nanglo si labangso alam abang ko-an me pon-iklo ho. Online jongsi ha state government pen pulote lake ilitum Sixth Schedule a-power ke thi pon jok cheplangdetpo. Muthe online si dak district council pensi keklem chot pulote lathu ke chokji tema, lahelo non amat ke itum kachini. Kalang. Pulo pulo tangte labangso along abang ta itum kaphere memelo laban kachiri. Nai mate labangso alam abang ta non pen itum kachepangtang mate pathirthip nangji hala abang itum kenangsot ma kosonlo. Kalang, kalang. Kali pulo tangte la der thubomlang pulo tangte non apor ta rat do meme amek prangpre lang pulo tangte mo kevangjilang apor abang der thupikpo donmarlitum. Lasi laso aputhak neli arju ingtung, intellectual atum ta ilitum laso aputhak ta cherok tok kenangsot. Kalang. Laso intellectual pu kechipu atum ta laso aputhak non anta ningjedun hai abang ave, pudun hai abang ave. Amena jongjong aphan tong ale keklem rong lone, kopine laso aputhak nanglepi pisa. Lapulo, intellectual pulote fearless nangji, kaphere athai avedet nangji, athema intellectual, kachini ke jakong pulo ke ante. Lapusi intellectual atum ke chini-o apot jo, halatum ke jakong ta thetan. Lapen halatum phereredet nangji. Kalang. Ningje ta ningjedet nangji, lapu jo. Do klipkledet nangji. Kalang. Lapen la non Karbi Anglong along kethe kere ser atum dopiklo. Komane kaprek mesen mesen akacharli atum lapen kaprek kaprek aphrang man chepaduk bom lapen penang an lahai aron atang kachini atum abang pu atum dopiklo pulo tangte non apor ason son mane kacherok tok pen kedo nangji kenangsot. Sitame pini arni alanglitum labangso aputhak pen lapen non labang ta eson ta lapen akaprek kaprek akesung aputhak anta kacherok tok pen asitin along ta ilitum aphan nangthan pon, nangja pon, nangmum pon pulote mepik labangso mate ilitum ning arongpikji. Sitame pini arni alanglitum ahin pen ethe de lahap lapahai alam alanglitum ardi kipi abang ta ilitum theklongle. Kutame alangli. Pu nangli ahin pen pu-ik tha. Neli pen kapu-i alam abang ke lalo. La jiniki mo pen kepu atang alam anta ongdung atum ke chinidet tahai. Kali ma kalang. Kalang. Lasi labangso alam ke kechini nangji ke pulo. Kechini nangji kenangsot. Labangso alam abang ke. Hala intellectual atum le kedo klip ke hedi. Intellectual pulote chini-o atum. Lapen kachini un-o atum pulo. Anke kachini pulote power pu muhet ta pulo. Lasi hala kachini pu ilitum intellectual pu sita halatum self confidence avedet lapu jo. Kaphere dokoklo. Kaphere dokoklo. Amethang kachini binong kali bo laho ne pu lason ta chema ri thai. Charlidun den ta. Ai, ai. Hala komane keklem mesen sitame hala aphan abang ke thekthe chok. Pupe pu ba la thekthe bang si alangtum jong thurong. Ta kopisi kechokche ma kelele ba abangke ritam tarlip le alangtum abangke. Kalang, kalang. Jongsi ale alanglitum ahin pen jongsi kachini mek do lapen alanglitum jongsi kachini pulo tangte nangthan thunoi hala abang ta ilitum aphi dunthui. Non mana lapu abang ta klem thuthe. Mayok ta kroi. Kalang. Neli tame kroi. Neli kechokche pulote koloso angdeng si kechokche ma neliphan nangjongdun nai. Ako neli tame hala kechokche along neli ta jong thek nai. Kalang. Kalang. Lasi intellectual pusi kipu-i kalang, lapusi. Kalang, kalang. Non abangke kakham khedunji kalisi, komat atumsi kakham khe ma halatum aphansi ningjedun chot throng. Kalang. Pulo puna intellectual mate inut kethek kereser pulo tangte, koson akethek kereser atum hala abang ta manghu tame me lapen ingnek tame me. Bang aje than la intellectual atum ta ajahak atum ke la council pen kopine longchom atum amatsi hala ahok alam ta ningje haihedet titi do pusi pu. Lason ke hala kelongchom apotsi halatum a-intellect ke kokthip cheplang thudet la ya. Ko isi alam neli sar aliphan arjong tung. Neli ta school alongsi isi kelong long. Inut a-student jongsi a-teacher aphan pine kethek kethanji ahut jongsi kethan pen alang ke pathek pen sar ta kabor-iji. Kalang. Hala ke pabor-i ahut pine alangphan la chokchelang pu pen aning kechi pen pu thek pado pada pulote laso teacher aphan jongsi nangli kopine kapinrem nangji pute so student nang kopine kemanji ason do-i ma sar. Pine keheno do-i ma laso amonit. Laso aputhak nangli pilo puji. Ba pilo la kethekthe lote kechok pu he. Ta mane har kepathek yo sar so teacher abang pulo. Je nangli pini laso apot by heart noi, ke by heart pathekdet pen aphi ako laso teacher heno pulote nangli kopilo lake. Lake kechokche alam lo, kapethek nangdet le si heno pu pume lang. Epo Johnson te. Ilitum aphan ke hala ili po, ili pai atum aphan, ha bihek pai atum aphan nanglana lo. Nanglana et pen jongsi epo heno pulote labang ke. Lake bhari a kechokche lo, lake bhari, kechokche lo. Lake intellectual pu tongji pu ma. Intellectual kalilo, lake kabojat pu lake chingki-no le. Kam ke. Lason do ti sir. Kalang. Karbi atum pu akun kave. Kalang. Pulo. Lale. Amat si non labangso apor along donmarli atum non apor labangso live nangkelangdun along korte ingjir do-an aphan sitame. Lasi non apor lake chengsi ilitum labangso chihu chipu padopon labangso ingdeng 61 mane 61, part 61 labangso talk show 62 labangso along ilitum non kechengsi kachethan ma labang ke. Council along la department do-an mate Karbi Anglong along department do-an along sitame non abang ke online si payment klempo labang ke state government pen labangso alam karjulong pen labang ke me-o alam kali mo aphi abang ke labang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan ke bang nangtur chorji pu mate nangber thipji pu bidi sunoi klem adi lasi halabang ta keme-o alam kali lasi anuttin abangphutin sitame labangso alam abang ardi en pen kacherok tok lapen ardi chipi thipji aphansi anuttin aphan ta labangso alam choningri iklo lapen anuttin ning chethelo labangso alam klar abang ta kaprek kaprek do-an abangphu aphi atum labangso alam klar abang pachinipo pu. Lapen adunthu alam an dothulang non alom arjulong phirpi phirpha mate labangso alam klar kachipipon nangji kenangsot labang ke 1996 aningkan, non apo 1996 aningkan Council along labangso Act and Rules mane labangso electoral rolls amukha lapen labangso District Council along labangso a constitution lahai do-an ason amung kethe kereser atum alanglitum draft lo pu halabangso a constitution abang labang latum labangso tokjir pen isi alo toklo. Sitame halabangso alo tokdet jate draft tangdet aphi abang kopilo Governor abang approve predet mate alangli ahin pen dengponpedet pusi pu. Lasi labangso along nangli ahin pen koson labang dak labang lam klar piponpo ke? 1996 aningkan tok-etlo pu abang nelitum arjulongle pinlang. One thing. Neli karjulong ke hala sales tax alam abang pote kopine a-law selam pusi pu la ASDC atum kedo-un ahut. Sales tax alam abang. Amat labang ke government atum approve predet pu labang pote arjulong. Kadokave ke klem-etlo pu karjulongle lang. Athema jongsi klem-etlo pu asonte chula nelitum 24 plus organization pen chengche ako neli ASDC along kedo-un ahut neli pulo je 1951 a-rule ke lake obsolete lo, lake kethitang lo, akaprek selam nang pu kepu ahut ke alanglitum nangthan unde, jok ta nangthan unde. Kalang. Je netum aphrang ta kaselam tanglo pu nangthan unde. Abinong neliphan inut ex CEM nangthan un ke, La 1951 apot kedotang kok le pisi keselam nanglang ma pu pute nangtha, nangningjedun. Lasi neli ASDC, HSDC pen neli suti en nangkoklo ke. Kalang. Te laso la case keklemji aphan. Laso non abangke itum abangke halaso ahut abangke governor approve nangji pusi alangtum pulo. Halaso jitu movement ahut abangke 1996. Seme non itum laso ingkoi ra phli pen jitu kachesong. Itum court pen order van-et aphi, itum court pen order longlo. Seta governor ke laso aputhak klem un, itum ke non mai governor ke itum ke ardi pipedet choklo bang hala. Kalang. Law pensi bang order pipo. Kalang, kalang, kalang. Order pidet. Non ke lapu nangnaklo jo. Kalang. Amat lasi non abangke lalo jasemet pen alam abangke 1996 aningkan abangke mo sar kaningje ateng puni alam arjudun nelilang. Sitame non apor abang, non apor kachesong bom abang abangke 1951 labangso Act and Rules abangke hala abangke ahokpet apot kithitanglo, the ningkan pho aphi abang selam phi nangji pulo. Ahokpet pulo tangte he. Ta non anta 1951 pen pining aningkan an, an aningkan selamledet khangjanglo. Si non apor abangke High Court along case pidet labangso haidet pen aphi non an selamledetlo. Jongsi selamdetlo pulo ladak abangke hala governor abang ta approve pre pu chokchedetji. Tare law and order jo ke. Kalang, kalang, law and order prior, mane hala non ke hala paragraph 2, subparagraph 7 along 1971 aningkan amendment ahut prior approval of governor pu hadak tok dokok. Mane law kopine selamji pulo tangte governor aphrang ke selam tame pu approve nangji pu. La apotsi law keselam anta governor pensi aphrang ke approval en nangji. Seta non abangke, la ilitum a-case abangke, ilitum High Court pen order vandet, vandet, di. Vandet. La apotsi non ke prior approval pu abang akam avelo. Kalang. Athema governor apar ta High Court si kethe. Kalang. Law si kethe. Laso example itum chethan nangkokpo. Hala Karnataka along ke. BJP a-government ke nini aphrang atum dolo. Amat Congress a-government atum abangke High Court case pichoklo. High Court case pichok. Pichoklo ke atum ta governor ta under pinaklo bonte. Under pinaklo. Same lo bonte. Kalang, same stage lo non. Kalang, kalang. Governor charge le Prime Minister anta lo lake. Ante. Ilitum ke lake jok ban law, non ke. Law aphuthak ke jok ta homan ke. Oh. Je chingbar ke ante. Non apor akesung abang kopilo, aron abang selamledet pu abanglo kesung abangke. Selamdetlo pune halaso aphi abangke governor ke-accept, ke-accept se, ke-approve, ke-approve pre, hala abangke ilitum hala ke next step ilitum deng. Kalang la, la mo aphi alam lo, la mo aphi alam lo. Jongsi governor jongsi dengdedetlo te ilitum ako ke court case klem ta melo ke lake. Klem ta melo. Ta non abangke governor itum ke puta pun tisa. Kalang. Kalang lo. Governor pun nangli ke law and order tong itum kopi anda lo do. Oh, ako ilitum MLA, MP atum do-olang ke. Alangtum a-duty lo. Kalang. Chief Minister aphan pudam nangpo, laso governor pasu hisrak non pu. Lapu jo. Lalo, non apor akesung abangke ilitum methang amonit abangsi labangso Act and Rules abang selamledet pu hala abang itum katherak lasi alam ke thi. Lapen ning ke-oi na alam abang. Lasi alam ke thi. Lasi laso dam dak pudam eme ho. Kipu ke netum Team Karbi Anglong. Sitame alanglitum ke Team Karbi Anglong, aldo pini council atum ke. Pini lake anti Team Karbi Anglong pulo atum. Kalang lo. Atum ke tribal against itum pini klemlonglo. Alang pini. Kalang lo. Team Karbi Anglong pu amat football pathu ta la ruibap pen tur varet pu karbar abang lo. Kalang lo. Amat lasi, non abangke, ilitum along kesung nai abang kopilo labangso Act and Rules abang selamledet. Lalo mati. Lalo. Council along achari bom atum ta labangso Act and Rules abang High Court pen order pidet aphi nama anta Act and Rules abang selamledetlo. Lapen labangso along abangke non labangso selamledet along abangke lasi anuttin abangphutin Karbi Anglong along atok anu kedo-an anuttin abangphutin sitame labangso along anuttin ardi nangpidunpet aphansi choningrilo kali pulo tangte labangso aron atang jongsi selamle pulo na Karbi Anglong nangkevirdet ke apor nangnelo. Nangnelo. Nangnelo lake. Lapen la itum ke talk show ke bibomlo. La risomar okarjang atum an ke lahei ke lang-olo, theklong-olo. Ta la asarpi asarbura atum aphan ta la papeklang nangji. Kalang. Athema asarpi asarbura atum amek selok jokbomlo te lake chokchedetji. Chokchelo kalang. Chokchelo sar ahok lo la ke. Rong bethi ta lake chethan chethan nangji. Ilitum la kaningje pakejoi kalidet ke ho. Kalang, kalang. Ilitum monit aphan amek kangpuji aphansi ili keklem. Ta laso alam lo sar, pini council along kedo prong atum ke Kopi ajoine si kedo prong ma latum chini lang ta. Sitame non abangke ilitum ke non neli kechini ateng pulote hala electoral roll non jitu nang jongsi ilitum laso aputhak selamle pulote in future abangke CM ta chu kedamtang ke Howraghat ke BJP la non la ilitum inglong aso le khai kali. Lake hala Bongo Sena atum si kehai, kalang. Kalang. Halatum si 8000 kelong tho. Kapehai bor-i lapu lo, la inglong aso aphan ke. Lake making. Making. Kapehai bor-i chot anat. Ako hala dak dotok disa. Ako la kapehai bor-i batai ko an klem unji. Klem unji. Un-edetji, kaike ke klem ver un-edetji. Ako sa hala dak tok isi hala jitu laso voter list along tok ke Karbi Anglong ke General Autonomous Council pusi tok rong. Te la kopi pulo. Kalang lo, general pinchongdetlo, non ta general pinchongdet apotsi sakori ta, sakori kelong lapen la Diphu College along anta Hill Tribe atum aphan ke 5% vetlo ke ante. 5% vetlo. Ha Guwahati ason lo ke la. Kalang lo. Hadak ta reservation. Guwahati, Nagaon pi, kalang lo. Plain district. Ante laso aputhak ke neli isi pudun lang sir. Je laso Sixth Schedule ke inglong aso kilu kelong aphansi nangtum dak le charli noi, nangtum ke nangmena adim lo. Mame ke keduk ta do, inglong aso atum ke keplang-o pu kali. Komane ke pen la kachingbar pu ave, itum inglong aso atum ke, lasi nangtum ke dak charli noi, lasi nangtum aphansi 100% reservation lo. Inglong aso aphan. Puta itum a Sixth Schedule along kedo prong. Jitu akethe keding atum ke non puta laso aputhak munthi damdelang. Lake halatum asi klem pirong asonsi non ke, ilitum ke 68 years ta, non puta ilitum ke avarsai keme longledet ke lalo. La, latum ke klemji puta thekthedetlo, latum a brain, latum aphu atarlo ke rakchek ason lo, latum matha thekthedetlo. Kamatha thia jakong avedetlo, lapulo ya lam juno dak nangnak seta hala abang ke pupu anaki kokrei pu ason. Ako ti sir, dolang latum kaningjeje he sir. Alanglitum aphan ke kalilang mene he. Seta hala bang kachethan than hala ason latum aphan anaki kokrei lo le pupu ason na lason. Itum a intellectual le pu. Nephan nangkether akhap ke ne chu ejeng ta klem her he pu. Anta pini la council along jitu a rule ek ek keselamji pu abang ke achu ejeng keklem wala si non puta klem ahedet jo. Pinpur ta hai he. Halaso kipu abang ke komane ke anvar amet tho komane ke koson ta ho pu hala abang ke ne chu ejeng ta ne klem her he lason nangkether akhap ke. Seta pini council along jitu itum laso court pen order vanpidet a rule peselam aphan abang ke pini ke alangtum klem hai komatlo kapher ke ante labang. Kalang. Latum abang ke, latum abang ke achu ejeng kalilo, aphu kedo-an masi klem her latum abang ke. Alam abang ke pu la klem her he asonte lake law selam-et pu ke ante. Kalang, kalang ke. High Court a order dotangkok le komat aphansi kaphere nang alang. Lalo. Kaphere ne Bongo Sena aphansi kaphere lahenlo. Kalang, kalang. Thangta kali. Amat lasi labangso aron, labangso act and rules, labangso electoral roll, mate la council, council a constitution, labangso do-an ason amung, labangso aron tang do-an abang sitame, labang jongsi non prapjin pen ilitum jongsi pachokche pulo tangte, kevang journey abang ke non moning moning si pen ke, nang non ta nangpangchengbomlo, nangkevir pangchengbomlo ke non ta. Pangchenglo, non ta nangvirang ranglo non ta. Lasi labangso aron tang jongsi ilitum non apor ateng pen non prapjin pen ilitum labangso pangtangte, lapen kapachokji aphan lapen council along kachari atum sitame labangso along jongsi ardi pipe pulo tangte, ilitum mo aphi abang itum derpikji mate ilitum un-edet tahaiji labangso along. Un-elo lake ningkan pho ne pu apo de. Tripura along non ke chethanlo tovar mepiklo. Town ingthirpiklo. Sitame itum a jitu a Sixth Schedule jong nang implement me nang a rule and act selamle pulote nang tovar ingthir ta komatlo kecherai ke. School building ta komatlo kecherai ke. Inglong aso atum cherai dunlong ma. Itum mane nangturlokpo. Ta pini ke Tripura along abang ke 20% avelo. 20% avelo. Tripura tribal atum ke. Oh, tribal atum ke. Tripuri atum ke. Tripuri atum ke. Bongali atum ke 80%. 80%. 80% hadak school keme dunlong hilang ma. Kalang. Laso alam itum mat non ilitum rat atum laso abang munchi nai. Itum ta Tripura ason pubom, ason le ason etlo. Ason etlo. Ason etlo apotsi la lok si Bongo Sena atum aphan, Bengali atum aphan ba Bongo Sena atum aphan kaphere apotsi lo selam haihedet tangdetlo ke. Kalang, kalang. Dominate lo alangtum ta. Kalang lo. Itum aphan nang dominate lo alangtum ta, dominate lo. Kokchek lo alanglitum aphan lapu jo. Kalang. Chardak un-edetlo, chipri un-edetlo. Kalang. Amat lasi non abang ke kopilo, Labangso anuttin abangphutin ta Tripura aso nangman tanglo. Nangman, nangman-etlo he. Nangman-etlo. Nangman tanglo pu anuttin abangphutin ta labangso alam abang ningje konglo, hang kong sitame kopusonsi kapajokji ma pu halabangso alam abang mathathedet. Lasi la council along achari atum ta akaprek ason amung pupe sitame la eson son le nangpachunpi te. Oi. Pu abang, ilitum abang matha lasi. Hala kapejok akam pin ne chingvai lote lake politics le pudurkok titi lapu jo. Kalang. Seta la politics pu aling pu nang he, la kapejokji a-politics le klemnon he ante, monit atum, kalang, rat atum anta. Non ke lapu dak klem sini dan mati. Camera, yo ada him na arjun det pa. Ilitum kedo ke democracy adet mati ha. Ilitum politics jongsi khela le politics ilitum jakong konat pensi kelongji ma. Oh, lake long un-e. Peklar, misi lang. Lake long un-e, lake India ba pirthe adang ta adet kedo-an athakthak non ke democracy aron pensi det kasolai. Democracy pulote lake neli abatai batai te pulo, lake Greek alam, demos kratos pu apotsi democracy pu. Demos pu ke muluk atum ajakong pu. Lapen kratos, demos pu ke muluk pulo, kratos pu ke ajakong pulo. Muluk atum ajakong pensi kasolai. Anke la muluk atum ajakong kelongji ante election pensi kelong. Athema muluk atum ajakong pu la kedo-an ilitum Karbi Anglong 10 lakhs amonit ke dak council arlo ke be lutdun thur ke un-edetji ke ante. Lasi latum alar chingvai nangkok, la alar kachingvai ke la election ahut henlo. Lasi election ke kachingvai pu abinong ke. Kalang. Kangvai la politics pupo Karbi atum ingnek thurong titi rong bethe ta. Seta lake kangnek alam kali lake politics ke kaheno alam ta kali lake. Politics lake. Ke khai no aphan kali sa, kalang, kepame aphan le mane, pakai. Kalang lo. Ahokpet abang ke politics pu ahormu ke mepiklo. Mepiklo. Athe kemesen ahormu lo isi adet kejaponji pu halabangso aron lo mane kopu isi atovar lo mati. Kalang la he lasi. Hem kechokim lo. Oh, kalang la ilitum abang lasi democratic country pulote lapen ilitum non la democratic alongsi country under si itum dodun pune haladak abang ta ahok lo. Chesong nangpo. Sitame ahokpet kachesong pulote halabang ke politically mane rat chari pen kapaphrangdun halabang joi kachesong, kalang, ahokpet chesong pulo tangte. Hala. Alam nangli pakle ari thasa. Ilitum non politician atum ke leader ke nangmanbomlo. Non council kachari atum ta latum ta itum Karbi akhei aphan pulo. Lasi laso aphuthak ilitum Karbi aphan keraiji pulote alanglitumsi hemprek nangji pulote alanglitumsi rat aphan japon nangji mati. Japon nangji. Kalang lo. Ahok lo lake. Pi apotsi democracy adet lo, pi apotsi latum japon nangjedetlo. Japon nangjedetlo. Alanglitum jongsi Karbi aning kehang alam jongsi pichunvekji pute latum japon nangji ke, kalang, Karbi akhei aphan. Athema latum aphan hala Bongo Sena atumsi, lapen Osomia atumsi ba keche atumsi, latum aphan poisa ta pidur pidurpo, latum aphan election ahut ok un-an phak ok papechopo, hor papejunpo titi. Anke la alanglitum poisa ta do-olo pu jo, bang pen poisa kelong, bang pen kachonghu poisa dopiklo apot, amat alanglitum ke aning theklonglo, mo election kevang thulote netum ok pecholopo, poisa pen namdetlepo, thangta matha nangnelo election la ningkan pho thu ke election hemprek hanghe tik ta chok pusi alanglitum aning theklong. Ako isi alam lasi hang thute, neli ako kehangji ta thekthe lapu. Mane hang, mane thekthe tik ke hanglot. Hanglotpo, lake hang asi do hangjangpo. Laso alam neli non nangtum phak-ok kechopo alam ningjepo de. Ilitum a-Karbi atum, itum inglong aso alam thanpo de. Election apor ahut ke ilitum a-Karbi atum ke komane pharo pho pensi vote chojok unpo. Chojok unpo. Je nephan pharo pho nangpinon, ba suri pho nangpinon, ne rong isi aphan ne baidetpo. Pulote alangliphan tekangpo. Kechokche ke hala rong kejapon abang ta kechokche sir. Kalang lang. Kalang, kalang, lake. Kalima? Kalang. Ke mo pupo development longle. Development longle pupo. Tangka ke alangtum si ba already vandet te mati. Vandet lo. Inut a-minister kecho jongsi nang lakh, crore thomkep ba ingkoi jongsi nang minister cho pote laso tangka konat pen lo kevanpo sir. Kalang. Lai corruption klem nangpo pulo. Kalang lo. Kali lasi isi alam abang ke rat atum abang kachinine lapen halaso kachirung abang ke mate halaso trends abang ke pavir nangpo. Hala abang ke lapu henlo. Non ilitum nane isi a-constituency along non thurdunpo, non kedamtang MAC election ason kopilo. Nihin pen monit bang pho vanlo. Suri pho nangpi nangpo, suri kep nangpi nangpo pusi demand ji. Anuttin abangphutin rat atum abang pilo tangka aphi ton phrongpo, anuttin ta la pulo tangte. Kipi atum abang pidetpo. Ke development ta, ke. La pi atum pidetpo, ladak abang pilo lakh 50 la isi ephong MAC election kethursi kopilo alangli ahin pen komane crore si ikpo, mane lakh 50 menu ave nai ta lakh 50 ke ikpo pulo tangte. Bangso lakh 50 atangka akejoi ke thangbak pe kevar ave mati. Lalo. Nahok pen ta laso lakh 50 atangka ke chepaplengvekji, la-an sosi chepaplengji pulo tangte laso tangka la kanalo. Kerap. Corruption lo. Pulo tangte ultimately malo corruption keklem ke rat atum si keklem lo lake. Rat atum lo lake. Kalang. Lalo. Hala aphan ke koidam ra je avelo. Hala jitu kethurdunvek aphan abangke. Lasi rat atum si non abang cherok tok ni. Cherok na lo. La tangka ajoine pen abangke ilitum labang chot. Lasi tangka aphi dunde pen keklem kedam pachoklim thekji. Abangphu abangphi aphansi non abangke ingvai pon nangpo lapen latot ta kalilang. Komane abangphu abangphi jongsi campaign aphan nangpone hala aphan ma tangka aphan berthipsi keklem kedam alam kachingki chethan pen, aron alam kachingki chethan hala aphan angton pen alam ke bangso ardi in pen lin pensi lapensi vote ta jok nangpo bang jok aphan jok ipus tame. Nanglo. Lasi, Lasi ne dai selam arjulang de. Ilitum a-Karbi along. Ilitum akhei angbong chelang un-e rat ke ilitum aphan ke akeme kali. Kalang. Komane aphan ilitum pusot putit, pusit arit pu abang ilitum labangke ilitum akhei along kachingthur abangke le dam un-e lake. Laso abangke ilitum klemkledet nang. Kalang. Nangkhei aphan jongsi chehai unchot komane kechi aso aphan haile pulote lake. Politics ta pathu nangne, ako ajat along ta dodun nangne lake. Kem do ikap join na. Oh, lalo. Nangkhei aphan chehai unchot pulote lake ajat along ta nangdodunde nang. Kalang, kalang, kalang. Nangkhei aphan chehai unchot pulote. Nangchejongde si meji. Oh. Lalo. Lalo, la abangke. Lason abangke lang, anuttin lason abangke ningje nang. Kalang lo. Lasi non apor labangso 1996 aningkan labangso Act and Rules labangso aron kaselam along alam don mukha ta don marlitum nanglitum non arju-ik longlo. Lasi labangso along aron kapachok pen kopisi ilitum along ale do-i ma, halabangso alam karta nanglitum arjulong bomlo pini arni an ta lapen labangso aron jongsi pachokchedet pulo tangte kopisi ilitum along akanahok do-i ma, halabang nanglitum along alam klar dolo. Lasi anuttin abangphutin sitame labangso aron atang abang kapachokji koson ma halabangso bidi abang anuttin labangso alam abang kamatha parsik ponpo si nelitum ning chetholo. Lapen non adunthu alam atumi tumi dik alom labangso Kaligaon pu isi arong bangso LAMPS do, labangso LAMPS along secretary labangke Robin Hanse pu. Alangli a-LAMPS along sika isi pen labangso sang kapajir pon labangso along plastic asang si kelong pu. Kuligaon. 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 Kuligaon labangso LAMPS secretary amen labangke Robin Hanse. Borjan. Borjan, kalang, Borjan along labangso Kuligaon LAMPS secretary Robin Hanse. Kali, secretary kali. Hala ke kenamdun abang lo. Kenamdun abang lo di. Ha, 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 ha. Pulo, pulo tangte. Mane Bokajan, hala Kuligaon LAMPS along si kapuri lapu ya. Kapuri, lamat hala kenamdun abangke halaso a-LAMPS a-beneficiaries amen abangke Robin Hanse la he. Kalang. Lasi halabangso alangli halaso LAMPS along kelong abang kopilo dealer along pen ke plastic asang si kelong pu. Plastic asang si kelong pu de labangso alam along abangke koson lo, rat atum abang si ahokpet pulo non ilitum ke achar dokok lo he. Ta labangso alam ahokpet abang rat atum si kacherok tok abang kenangsot do. Kali pulo tangte nanglitum ahin pen chingrumpet pen amat a-dealer along hadak kedam pen ma nanglitum kether kehap kachingki chethan halabang si me nanglitum. Kali laso aputhak ke alangtum council atum ta jonai melo hadak LAMPS atum ta. Kalang lo. Council atum si dak ke authority lo timati. Sixth Schedule area pulo. Kalang, kalang, kalang. Lapen media role ke ahokpet alam kepaklang mati di. Laso aputhak abang dapat. Laso aputhak pakle asa thasa nanglihin kan. Media, social media la non son, news reporter do hala itum ke ahok alam si hadak kopi ma keklang lasi paklang nangji mati. Lasi laso aputhak abang asapso paklang tha. Ilitum Karbi Anglong along keklem kedam kechok kechokche labang ahokpet paklang nangji ma. Oh, kalang lo, laso plastic asang kelong lake sang ta kalidet lo, plastic amu he hui plastic sang, amu lo. Sang pusi kejor lake Fair Price Shop along neli kachini ateng ke. Laso Fair Price Shop along kejor asang ke LAMPS along pensi laso asang ka-supply. Ka-supply. Lapen ante non ke ka-enquiry nangji ke laso LAMPS atum labangso asang konat pen lo kelongdam. Lasi enquiry nangji. Lapen lake enquiry nangji ke cooperative society atum, laso abang ka athema la LAMPS ke cooperative society under si do. Kalang, kalang la food security system. Cooperative society lapen ke la food lo. Civil food supply, food, civil, yeah, civil supply pu hedi. Food and civil supply. Food and civil supplies. Alanglitum si lake enquiry nangji lake. Lapen inquiry pen, inquiry chot ke chokchelo, lake immediately lake ka-arrest nangji akam do. Seta non anta ka-arrest nangji alam lelelang. Hala dak kacherok tok kave pulo bon sar ke. Kalang lo. Kalang lo. Hala dak ke arat atum he kacherok tok kave pulo. Kalang, kalang. Seta hala EM in charge abang ke lake cherok tok pusi kachekrong si EM cheplanglo bo. Mane alangli ta mek jang thurong lo ne pilo ne. Kalang, kalang. Cherok redet lo. Lalo, labangso asang nangkele ke, neli kachini ateng pulo tangte labangso Food and Civil Supply labangso FCS pu labang, FCI hala, la FCS Food and Civil Supply pen di, la Guwahati, hadak la Bhangar along si dobon. Neli ta hadak damlonglo. Lasi haladak pensi sang abang hadak pen sang supply po. Lapen non ladak abang ke lake plastic amusi jor longrong lo behela. Lasi labangso plastic amu keron along abang ke EM ta ladak abang cherok tok nangpo, lapen rong arat abang cherok tok nangpo, lapen non labangso along plastic amu keron chot kalilang. Kemesen apor ahut labangso sang aron abang ta kopilo nelitum kachini ateng pulo tangte priority household do, PPH pu hedi. Isi priority household pu do. Halabangso priority household along abang ke isi a family along per member 5 kg. 5 kgs pinai. Seta non abang ke inut aphan lin phli kali pulo tangte edon ahem bang aphai pajum ti. Bang throksi bang nerkep le do pusitame. Pajum nai. Lin ingkoi, lin ingkoi ra pho lasonsi pijot ti. Jongsi bang throksi do pulo lin thomkep ra pho si longnang mati. Bang nerkep do pulo lin phlikep si longnang. Seta non abang ke edon ahem bang nerkep bang throksi le do pusitame kipi abang ke lin ingkoi, lin ingkoi ra pho lasonsi pijot ti. Kelo seputhak ke enta dak department dong inquiry pilo bo. Inquiry pilo labang ke. Ako council dong inquiry pilo. Kalang lo. Council. Ike lachot kalilang isi do thang labang hala kerosene. Kerosene abang do thang nelitum kachini ateng hadak la labangso Food and Civil Supply labangso adak office along kedam ateng pulo tangte. Kerosene ador non langnam nang pulo tangte thomkep pen ake-ong lang kejor, thomkep ra pho ne pen an mang lerok. 33. Oh, lalo, thomkep abat sitame, haladak pen ateng pulo tangte, nelitum kachini ateng pulo tangte, non nanglitum aphan pachini thule thot lapen ke lam kachedandunji aphansi non nanglitum athengno labangso lam paklardun nanglitum lasi, labangso along, haladak pen ateng pulo tangte, kerosene ador abang ke 22 to 25 rupees ansi angton a tax include lo, angton tax pen tax pi-et jat esi ke-ong nai maximum ta 25 rupees si lepo. Pulo tangte non thomkep ra pho pi apor lo dak kejor ke. Lalo mati sitame lapu hai lam abang ke neli kachini ateng pulo tangte EM atum lapen adak LAMPS along secretary angton do-an lahai lam angton klardak man chinilo. Sitame laso alam abang chipupe. Lake secretary kalilo, secretary lo, hala department lo, hala head department lo, head office lo he. Halatum lo, lapen EM ta do laso along abang. Kalang EM ta do, EM kalang. Atum lake. EM ta la, laso abang hala plastic pu abang hedi. Plastic kejor, kopi apotsi plastic asang kejor-ilo. Laso abang ke lake la ilitum Karbi lapen Scheduled Tribe atum a population aphai kapijumji aphan. Kalang. Cancer papelong ra papithi-et nang pu aphan. Inglong lapen aso aphan lo. Inglong aso atum aphan papithi-et nangji pu. Lapen ilitum alongle ke nangcherai lap longji aphansi. Kalang. Lake kelong, lake kaselam. Athema hala batai si ilitum TV along thekdun longlo la plastic asang kaselam. Alata TV along ta thekdun longlo, seta non anta leple nepne lang, TV along thekdun long tang lok le pitong nepne detlo ne non anta. Kalang. Lapot lake hala keche aso atum ladak kopine kacherapdun do ilitum aphai kapijumji aphan, la cancer kapapelong ra kapithi varetji aphansi la keklem lason nangnak keklang. Kalang, kalang. Athema halabangso TV keklang along la plastic asang kaselam along ke amonit atum ta dak Karbi Anglong ba Nagaland asor nangnak nangduk. Jin pensi chingchoi lapen ke ilitum inglong aso nangnak nangduk. Amat la along hala voti kaselam ham China along pacherapdun lok ta sonsi kevi halaso TV along. Kalang, kalang, anke kalang. Ke blame dam ke China atumsi kaselam pu. Laso along. Kalang. Seta neli kachini ke laso plastic asang kaselam ke lake China le kaselam kali, lake dak North East angbong dak Karbi Anglong kalite Nagaland pini ne adungsi kaselam nang, kalang, dak lake. Kalang, kalang, kalang. Kalang. Lasi non apor abangke non labangso LAMPS along koson sonsi aron atang doma, ko-an aporsi, ko-an adorsi lapen ko-an ansi kelong nangji pu alam ta nanglitum aphan labangso alam klar nangpilo don marlitum si, apor ta do-ikpiklo apot. Amat lasi pini ave labangso ingdeng 61 mate part 61 labangso talk show on Sixth Schedule. Labangso along apor chipi pen Ilitum labangso chihut chiput tong nangtum apor chipen nangkarjudun mate nanglitum kali labangso. Eson alam neli la jutje ko ningje ingtung hala. Non alom, neli ketokdun apot MOU along land alienation pu, ahop do award kebidun apot. MOU labang ke kechokchelo, laso part abang ke pu neli kepu. Ajahak atum kechok pusi kepu. Seta lake kechokchelo, lake alanglitum a-implication kachinidam pememe apotlo athema la tokdundet pen ajok hala 1959 a-law section 3 along ha Supreme Court lapen High Court ta ka-reject tang void pu kepu apot ke non ke legalize pen chongthudetlo. Alienation pu apot. Alienation pu ke. Alienation. Anke non ke hala alienation pu ke alienation pu anat ke mati. Law ke selam melo, longle kapedam longledetji aphan ta selam melo, longle kapedam longji aphan ta selam melo, lapuson si hala dak ketok, alienation pu anat. Anke non ke longle kapedam bang aphan kipi-et langji aphan ke alo bang selamthu-etlo 1959 aningkan. Lapu non ke longle kapedam longledetji aphan alo bang eli ke selamthu nodaklo non ke. Selamthu nodaklo. Hala repeal det tiklo. Kalang. Seta ka repeal ji pu ta pu-an ejir keding ta ilitum council aphan ta repeal nangji pupu bom ta, Supreme Court ta repeal nangji pu bom ta repeal pedet bomlo ke ante. Kalang, kalang, kalang. Lasi, kahin hala dak helo. Anke non ke longle papedam-et nangji pu abang alo ta selamthu-etlo. Anke pusi pedam nangne pu non ako kaselamthupo. Ake mi pusi lalo. Ante seta ke thekthe atum mathadam krang masi mesen pusi puthurong le he. Kalang, kalang, kalang. Lasi, anuttin ta laso, labangso alam chinipetlo lapen anuttin ta labangso alam abang ta, ardi kenai la do-an ason amung along ta ardi kenai kenangsotlo lasi pini ke labangso part 61 mate ingdeng 51 bangso talk show on Sixth Schedule labangso along apor chipi pen nanglitum do-an atum sitame nangkelangdun mate labangso alamthe nangkarjudun lapen labangso alam ardi en pen nanglitum arong arup along sitame atok unu sitame labangso alam klar jirpo jirpi pen chenglok hem sarpi sarpo do-an aphan sitame labangso alam klar abang nanglitum chipi pusi ning chetheklo si pini ke la do-an ason amung itum non hedong labangso chihut chiput padopon la do-an ason amung ta nelitum nanglitum klardak pen chiniponlo pusi nelitum ning chetheklo si ning pini ke labangso apor along pu alanglitum, pu Kathar sir aphan lapen pu alangli, Terang Sangho, Joyson Timung lapen, diak tha Joyson Terang lapen pu alangli, kehai Kursing Timung alanglitum aphan sitame kero parpikpiklo lapen neli ahin pen sitame nanglitum do-an aphan sitame neli men Thare Litsong Rongphar, neli ahin pen sitame nanglitum kadokave aphan kero parpikpik lapen ning samikpiklo si pini ke labangso a-talk show on Sixth Schedule ingdeng 51 non apor itum lapu-an si ingtonpon-ikkoklo. Kardom. Kardom.